Diolch, os eisiau mynd at y microffon, oes? Well fi'n credu. Diolch yn fawr, ac oedd i werth dod yma, bore yma, i glywed Leighton yn dyfynnu o sloganau Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Mae'r byd yn newid yn gloi iawn, ac croeso mawr i nifer o bethau dwedodd Leighton Andrews rwan. Achos dwi'n crediniol bod cwestiwn tai yn ganolog i holl cwestiwn yr iaith a hyfiwdra cymunedau gwledig yn arbennig, ond wrth gwrs mae'n berthnasol i'r trefi hefyd. Un peth nath yr archesgob ddim cyfeirio ato fo wrth yng Nghrwyna fi oedd ffaith, so ddim bod amdani, sef bod ni'n sgrifennu'r Cymdeithas Plaid Gwynedd ers dechrau'r 70au. Ac mi gychwynon ni'r gymdeithas honno fel cymdeithas wirfoddol, annibynnol, fel ymateb i broblem cynyddol tai haf yn dechrau'r 70au. Ac tasen ni'n gwybod, wrth gwrs, beth ni'n gwybod nawr, mi fysa ni wedi mynd ati i brynu llawer iawn mwy o dai yng Nghymdeithas Tai Gwynedd, achos mae'n un o'r prosiectau mwyaf llwyddiannus dwi wedi bod ynglyn â hi erioed, ond be ddigwyddodd, wrth gwrs, yn yr 80au dan ein cyfeillion toriaidd, mi heijaciwyd yr holl syniad o Gymdeithasau Tai, ac fe greuwyd Cymdeithasau Tai oedd yn cael ei noddi gan y Llywodraeth, a rhain ni'n disodlu adrannau tai y cynghorau. A hwnna oedd yn newid mawr hanesyddol, da chi'n gwybod, sydd wedi torri'r cysylltiad mewn gwirionedd rhwng rheolaeth democrataidd lleol a gwaith darparu tai. Hynny yw, dwi'n grediniol pe bai cynghorau wedi gallu parhau i darparu tai cyngor, a hefyd wedi gallu cael hawl i ddarparu tai i'w gwerthu'n ogystal a'i rhenti, yna mi fydden ni mewn sefyllfa wahanol. Mae'r Cymdeithasau Tai wedi gwneud gwaith ardderchog, ond arosodd Tai Gwynedd, Cymdeithas Tai Gwynedd, yn annibynnol, ddath ni wrthod ymuno ar Housing Corporation fel oedd o ar y dechrau, ac felly dyn ni ddim yn dod dan y Llywodraeth, hollol annibynnol, mae'n dal i fynd o'r 30 o dai yn gosod nhw a rent, a bob un a hyn dyn ni'n gwerthu os dyn ni'n gweld bod y tenant hynod yn wirioneddol am aros yn yr ardal ac datblygu fel rhan o'r gymuned. A fel o'n i'n dweud, tas ni'n gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd i brisiau tai ac ati, mi fydden ni wedi prynu, achos egwyddor fawr Tai Gwynedd oedd prynu o'r stoc. Yn yw nid adeiladu tai newydd, ond prynu o'r stoc, achos y broblem fawr oedd nid prynder tai, ond bod tai yn cael ei cam defnyddio. Hynny oedd na ddigonedd o dai yn y pentrefi chwarelyddol, fel oedd yn y pentrefi glofawol. Ond wrth gwrs oedd mwy a mwy ohonyn nhw'n mynd yn ail gartrefi. Ac felly cam ddefnydd o'r stoc tai bresennol. Ac o'n i'n meddwl hefyd o safbwynt bensarniol ac o safbwynt gymunedol oedd hi'n well gwneud defnydd o'r stoc tai. Beth bynnag, dŵr dan y bont i'r raddau helaeth, dyn ni mewn sefyllfa newydd nawr. Ac mae gynnon ni y target Cymru ni o 6,500 o dai fforddiadwy dros 4 blynedd, a dwi'n cytuno ag adroddiad Rowntree, dyw 6,500 ddim yn ddigon, a dwi wedi deud wrth ymlaid i fy hun nad ydy'r target yn ddigon, ond mae'n ddechrau. Ond dydy o ddim yn ddigon i chadiwsio o bell ffordd. So chi'n cymryd y tai fforddiadwy sgan gyngor Gwynedd yn unig yn y pipeline, dyn ni'n mhell dros y cota yn 6,500 yn barod. A beth pwysig gyda darparu tai fforddiadwy ydy i ddechrau cofio, dyn ni'n sôn am dai a rent a tai gwerthu. Chymod, dyn ni yn gwneud gormod weithiau o'r busnes ma o'r rhaid chi brynu tŷ. Chymod, yn Ffrainc, mae'n llawer iawn mwy relaxed ynglyn â'r oll beth, dydyn, da chi'n gwybod. A felly dwi'n mynd siŵr ddylen ni fod yn glir bod tai fforddiadwy yn golygu tai a rent hefyd. Ac o bosib y dyddi yma bod ni'n gallach renti. Ond yn problem ni hefyd ydy bod renti'n mynd ar ei fyny, ynde? A gai dysgyfeirio at beth oedd Leighton yn sôn am y safon tai yma. Dwi chydig bach yn betrus ynglyn â'r safon tai yma, oherwydd mae 2012 yn amhosib fel target. Newn ni byth y gwaith erbyn hynny, ond o falle bod hi'n dda i gael target uchelgeisiol. Ond mae safon hefyd, dwi'n edrych ar stad fel Sgifor Goch yn Gaernarfon, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i godi'r tai yna i safon y safon tai Cymru, oherwydd, does gynnwch chi mor lle.
does gynnwch chi ddim mor gofod parcio ag tirlunio ac yn y blaen. Hynny yw, rhaid chi dynnu hanner y tai i lawr i gyrraedd y safon, ond dwi'n derbyn, mae rhestr ydy'r hynna, fyddwn ni'n gallu cyrraedd at nhw modd achos, ond mae Beryl Leighton yn dweud ynglyn â'r arian fydd yn cael ei ryddhau'r economi dros y 5 mlynedd nesaf a mwy i wella tai, yn un o'r pwyntiau pwysica ynglyn â'r economi. Nawr, mae'n ddyddiau drwg ar y diwydiant adeiladu ar hyn o bryd. Ond mae rhaid paratoi nawr y sgiliau ar gyfer yr arian yma. Mae hwn yn bwysig. A dwi wedi, fel un oedd yn erbyn trosglwyddo stoc tai o gynghorau i'r mudiadau newydd yma. Bellach dwi ddim yn gweld llawer o ddewis ac dwi'n meddwl mai dyna ydy'r ateb gorau o dan yr amgylchiadau a gwneud yn siŵr bod wrth gwrs y cymdeithasau fydd yn rhedeg y tai cyngor ddim yn rhai yn gwneud elw. A fydd yna ddim perchnogion a dwi'n siŵr mai dyna di'r modelau dyn ni'n gofod gweithio iddyn nhw. Ond mae'n rhaid i ni sicrhau bod y diwydiant adeiladu yn gwybod beth sy'n digwydd, bod ni'n helpu nhw i ddarparu'r sgiliau fel y gallwn ni greu gwaith ar raddfa fawr wrth wella y tai cyngor. Ond i orffen efo'r tai fforddiadwy, beth sydd angen i ni sylweddoli ydy bod sawl ffordd i ddarparu tai fforddiadwy. Ac mae angen defnyddio amrywiaeth o ffyrdd. Drwy cymdeithasau tai, drwy fudiadau cymunedol a chael adeiladwyr. A mae eisiau pwysleisio i adeiladwyr ddyle tai ddim bod yn ffordd o wneud arian mawr. Dych chi'n gwybod, gan nhw wneud i arian drwy adeiladu bethau eraill, ond pwrpas tai ydy darparu cartrefi. Ac felly tasau adeiladwyr yn fodlon gweithio a weithiau cadw pobl mewn gwaith. Yn yw pam ddylen nhw fod yn ei elw mawr ar ddarparu cartrefi. Felly ar adegau caled fel hyn, mae'n bwysig bod nhw'n cael y gwaith i'w staff felly. Ond planning gain yn beth arall dydy. Dych chi'n gwybod, o ddefnyddio'r elw maen nhw'n gwneud ar brosiectau mawr i ariannu tai fforddiadwy. Mae rhaid ni ddefnyddio ystod helaeth, a dwi'n credu mai dyma'r ffordd mae'r Llywodraeth yn symud. Ystod helaeth o ffyrdd. A cyplysu hyn gyda newid yn y system gynllunio. Mae rhaid ni gael system gynllunio i Gymru sy'n wahanol. Ac mae eisiau newid. Mae angen caniatâd cynllunio yn y marn i newid tŷ fod yn ailgartre neu yn diha. Achos mae'r beth yn wahanol. Ac os newch chi'r gwahaniaeth dosbarth cynllunio yna mi all cyngor lleol wedyn reoli faint o ailgartrefi sy'n ei ardaloedd. Chi'n bod chi'n gwybod cael caniatâd i newid y defnydd yn yr ystyr yna. Ac felly allwch chi gyfyngu os ydy ailgartrefi a tai ha yn cyrraedd chi dros 30% fel mae mewn rhai ardaloedd yn y gorllewin. Yna mi allwch chi reoli faint o'n nhw sy'n mynd. Ond mae'n hollol hanfodol i ryddhau fel sy'n dechrau digwydd y rheolau cynllunio hefyd yn gefn gwlad. Mae wedi bod yn ddadl dydy pan dylai ffermwyr fanteisio ar y ffaith bod gynnu nhw dir i godi tŷ i'r mab ac yn y blaen. Wel, pam ddim yna, ond os ydyn nhw'n cael caniatâd i godi tŷ i'r mab ar dir y fferm, yna bod nhw'n rhyddhau y blot dros nesaf hefyd ar gyfer teulu arall lleol. A does a ddim byd o'i le mewn cyfyngu perchnogaeth a daliadaeth tai i bobl sy'n perthyn i'r gymuned. Am flynyddoedd bydd bobl yn gweud i racist ac yn y blaen. Dim byd. Mae o'i wneud ac amddiffyn integrity y gymuned honno i ddarparu cartrefi i aelodau'r gymuned. Ddim byd i wneud efo hiliaeth na bod yn erbyn pobl o'r tu allan a dim byd. Ond caniatau i'r gymuned ddarparu yr hawl sylfaenol i gartref yn ei gymuned. Ac i orffen ar hwn, sori, dwi dros bob man, ond y beth dwi'n flin iawn ynglyn â'r arolygaeth gynllunio yn ei hymateb i gynllun unedol Gwynedd er enghraifft, ydy bod nhw'n gwrthod y cysyniad yma o bentre gwledig. Nawr, pentre gwledig ydy pentre bychan heb ffin adeiladu. Byd o roi ffin adeiladu, achos os ydych chi'n rhoi ffin adeiladu, ydych chi'n gwthio'r pris y tir i fyny'n syth. Caniatáu tai newydd yn y pentre hwnnw i'r galw lleol. Os nag oes galw lleol, dim tai. Os oes na alw fewn y gymuned, caniatáu faint bynnag sydd angen ar y gymuned.
ac yna bod y tai yn cael ei codi i dylunio'n iawn, yn cael ei adeiladu mewn ffordd eco-gyfeillgar ac yn cydweddu gyda'r pentre sy'n bresennol. Nawr, dwi'n meddwl bod hwnna yn ffordd ymlaen i bentrefi bach. Dim ffin adeiladu, codi yn ôl y galw lleol yn unig ac pwysleisio ansawdd y dylunio a dulliau eco-gyfeillgar. Da chi rai sylwadau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gymryd rhan.